head sõbrad , mõtlesin , et jagan teiega ühte äärmiselt väärtusliku ja olulise kampaania infot . Matkaspordis on igasse poodi pandud üles väike korvikene , kuhu te saate ära tuua oma gaasil baseeruva matkapliidi , mis on teil näiteks kodus üle jäänud või lihtsalt seisab kasutult ja te tahate midagi head teha . Siis nendesse korvidesse saate Ukraina võitlejatele tuua selle pliidi ära ja Matkasport paneb iga ära toodud pliidi juurde ka omalt poolt väikese gaasi , et see ikkagi oleks töökorras . Nii et vaadake oma kodused varud üle ja kui teil on Ukraina võitlejaid kuidagi aidata , siis aidake . ja miks neil abi vaja on , noh , arusaadav , kodus käib meeletu sõda ja särtsu on vähe , aga süüa on vaja , et püsiks tugev võitlusvaim . minul on tegelikult igavene ports kasutatud pliite kodus , aga mina nendest ei raatsinud mitte ühtegi ära anda , sest mul läheb neid oma pliidikoolitustel ja erinevatel metsatoitlustuse tegemisel kogu aeg vaja . seega ei jäänudki mul muud üle , kui ostsin täitsa tutika ja Matkasport pani omalt poolt siis siia gaasi juurde . ja samamoodi , kui tulete poodi , siin on igas Matkaspordi kaupluses olemas selline väikene kastikene , kuhu siis saate oma pliidi ära panna ja nemad annavad omalt poolt gaasi ja see läheb ka siia samamoodi otsa , nii et teeme koos head ja aitame võidule kaasa .